Mi ta gusta di mi trabou komo kinderverpleegkundige pasobra e ta djis e tarea di kuida i e bienestar di bo babynan, mucha, adolesentenan i tambe pa bo sa duna sosten e familia pasobra ta un momento hopi dificil, hopi complica. Ami ta Leticia Gonzalez, Hospital semper t'ei! Trabou riba kinderafdeling ta hopi varia. Pasobra nos tin desde baby prematur di 30 32 siman te ku mucha te adolecente dieseis diesete aña. So ta hopi variá. So esei tambe ta impliká hopi kreatividat i inka wega den bo trabou. So esei ta hopi lek i asi bo ta purba e kita un tiki miedo pa muchanan pa bo por traha de ku nan. Osea i esei ta un trabou no di bo so sino di Full e departamento desde voeding assistent, coleganan assistent, mi otro colega tur ta un teamwork pasobra bo tin cu por haci cu e experiencia di e mucha sinti comfortabel pa bo por yega den dje, pa bo por haci bo trabao, djis bo sa tuma un temperatur, duna un remedi, tur esei ta manera un teamwork mester ta samenwerken goed pa por Hasi tur bo trabou bon. Semper tur sa pa yuda otro. Di e dia un ke mi a yega pasaba mi a bin di Spaña, mi a tin otro kultura, un otro idioma, otro manera di traha. Anto nan a habri mi man pa mi, nan a kompaña mi pa misa, anto den tur kos nan a yuda mi. Anto si mi ta aki nan awe komo empleado di luna ta danki pa mi tim. Yama dilanti. Para kinan, para kinan. Bo wordo nomina door di bo afdeling. Como empleado di luna di oktober. Ok. Pero bo a acepté. Masha masha pabien. Danki. Wow. Un hopi hopi impactante en verdad pasobra mi no a pensa que mi ta bay sali empleado di luna. Na gaña mi hopi bon pasobra nan a bisa Rafa Verstuur ta bin duna un noticia. Ami a pensa ta algo di un bonus algun cosa asina. Anto ya ora a bisa que tin un empleado di luna riba nos afdeling que nos tin hopi aña sin saca un. Y ta abi ma ke eso. Ta esta na llama mi familia de España tabata presente via videollamada so hopi bon hopi leuk. Sa bo ta sinti e apoyo di bo coleganan. Lidia ta un persona hopi responsabel dedica na su trabou. Ora nos ta papia di dje nos ta papia di perseverancia. Un persona cu sa di comet su mes pa sigui crece den su carera profesional y esey ta pone ke ta unda ke ta awe y nos ta super proud di dje. Hopi agradeci na mi tin ke a nomina mi ke a pensa riba mi pasobra esey kier ke bo balor den bo trabao ta importante anto mi ta hopi aropa pa nan so danki pa di djis agradecimiento semper. Lady Semper Tey! Nos semper tey!